Tüyo kün buldu. Uğu Kıtay toyuna Xi Jinping ile beytinden gelen konon öreğen atak kapsan olurun Anardas Putin'nin kolban ilben barata ağızca askerine kapsatta iti barata el bağıtar. Arğanlar uyuları uğu kilbi poluqta basatan turan ekonomika tünen arasiyanı bile izolasiyalı hatabıttara tuolbata tığınçandan sanksiye bilder bittere heligin sippete. Milyar 200 milyon nehrine ılbıt salgı ılsa beste olur hanala beygini kıtta. Бигиттен энергия ресурсалар, нефть, газ, тачок, вонна ты хайсатын продуктата Кытай сайдыдыгар төй болуга. Онтон биги ити аргаңгыттан маппыт малбыт салбыт, арас технология быт, микрочиптер быт Кытайтан келектер. Новукага эме билгөл һәр ханалак быт. Быйыл Кытай Кытай эргеммит 200 миллиард доллара хара чинчиләк тиллер. Аны иккенен геополитиканы лакка сайбылайны быт манлык. Ола ата эреллях союзник болар бутын туулур. Урут Кытайы утары холовур АУКУС тен бир баянны альянс терли бутын туынан кепсен турабын. Бу хою сударстволара аны келеннер атомной бомбалары атыглаған атомной бомбалары тиспиттерин бу бейге хайбылайненнан утарды бут. Наата атын сергер оғы соқтақ оборонной союз боларын онынан итіне қалықтақ тен. Азия тихай акиян регионығар онлық манлық комыннағар кестелен лагырдары терие соқтақы тен. Этті бит. Бир хударыстыва хырнастарын атыттарға соң нуру ити демократияны хылтанан қабаққа тыңдар хатылларын тыңдаралларын әме беге бұқытайы күтті отарды бұд. Қолбоқтақ нациялардан күттілі хоқ болу себетіттен көңіл ұлбатақ бейергенметақ соғытықсус санкциялары әме білінмәп бет. Арасыя Тайвани Кытай сирінің отынан білінер, онына қайдақ табығыға ете тұтылуға хоқ боларын ұтарар. Арасыя Кытай Украинаға ене олықтур әтетін хүнінен өйір, оттан Кытай Арасыя әйяға бәлемін хын алыр. Арғанғылар әйіні бағар баттар ден олаты бігетті біт. Си Цзиньпин келен барыта ол бұ арас біле ғаға хұтынан көттабыттарын керілтті, Кынығы бірсі дәтелі өссі әхіл бұйбарға жоның әрген өйірін бағарабын енетті. Жа генер кейсінзір Америка дипломаты бұқа баттатан ұқтыпты болу дейбін, ұрут кіні әтен тұғынан Кытайы әбескәйттен ара-аран тұралдыр Америкалар. Украина кирізіға іте арқаңы санкциялар Тайвань бапыруға доғырду сұхымытын өссі бөргөтті дембілін еққынада, Билигин Кытай кимдекки боларын аны кетен олуатчылар Африка, Чугасилин, Латинская Америка өссө биги декки беттак келихилер дейбин. Ан аягар Си Цзиньпин Путинга барары туран тух дебитин истибик кетти. Кини хүсү устата болбатак улахан уларыйлар бола тураллар дебит, бирге буларыйлары камнатабыт дебит. Чакчыта андой дукулата тосту уларыйлар кемигер олорубут, арганы бир полюстак тутултуллаңалата, Ол тияқ кейсететі Украинаға бола тұрар. Бұл астарын тұран беремәлілер арғанғылар қытанақ қамсынылары оңына ғанжалдар. Ол үрін ойынысқа еппетіні үйінер үйе күйістіақ. Аныңызғы береге көрсе қадері.